I ēnei rā, e whai ana te ao i ngā tikanga o te tako o te wā kai tōna tūāpapa ko te roa o te āmio a Papatuanuku i te rā. Ka kīia tēnei āmiotanga ko te tau ā-maru. I takea mai i te maramataka a Gregory. I takea mai te maramataka a Gregory i ngā rangi e 365 irakati 25 o te tau, te wā e āmio ai a Papatūānuku i a Tamanuiterā. E taupatupatu ana te maramataka a Gregory ki te maramataka a te Māori. E pēnei ana i te mea ka ngaro tētahi 11 rā i te tau i waenga i te maramataka ā-marama me te maramataka ā-maru. Nā runga i te rerekētanga o te 11 rā i te tau i waenga i te maramataka ā-maru me te maramataka ā-marama, i ia toru tau, ka kotahi marama te takamuri o te maramataka ā-marama i te maramataka ā-maru. E whakatikahia ai tēnei rerekētanga o te taka o te wā, i ia toru tau ka kuhuna atu e te Māori tētahi atu marama ki tana maramataka ā-marama. Ko te ingoa o tēnei marama ko Ruhanui. Ko te tohu o te marama nei ko te whetū, ko Ruhanui. Ka kitea tēnei whetū i te takiwā o ngā marama o te Hune me te Hūrae. Ko te tikanga o te ruha ko te pau o te hau. Ko te ruhi. I tapaina te marama nei ki tēnei ingoa nā te pōturi o tana whai mai i ētahi atu marama e kumea roatia ai te tau. I kīia anō te marama nei ko te putanga tuarua o Pipiri. I kīia ai tōna ingoa ko Te Rua o Pipiri. Ko te reo te take.